I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Foutbol, Real Maldives i reste sel lekip ki pankor perdi dan lig dezyenm divizyon. Yer sa lekip ki baze Anse Etoile ti konn son senkyenm viktwar dan sis rankont ler zot bat Victoria City par 2 gol lo 1. Toudmenm, Real Maldives i reste dezyenm deryer St John Bosco ki premye. Victoria City an ble ti pe esey vin premye lekip pour bat Real Maldives sa sezon e zot ti'n paret pran bon semen ler zot ouver skor 5 minit dan sa rankont lo cross Darrell Damou. Roy Gilly i montre ki ankor annan son latous devan gol. 1-0, en viktwar pour Victoria City ti devret fer zot mont dezyenm devan zot oponan. E i paret ki loportinite ti'n donnen pour zot akonpli sa yer. 6 minit apre, Real Maldives ti vwar li avek 10 zwer apre ki Ayubu Mugisha i ganny en kart rouz direk pour aret Darrell Damou ki ti byen lo semen gol. Malgre protestasyon bann zwer Real Maldives, desizyon refri Alex Born ti reste ki pou fors sa lekip an zonn zwe larestan 77 minit avek 10 zwer. Lantrener Don Anakura e son asistan ti forse aziste plan zwe zot lekip, me zot ti konnen ki zot oponan ti pou esey kapitaliz lo lavantaz en zwer an plis. Sete sa ki Victoria City ti esey fer. Bokou fwa zot ti pe pase lo lezel e met bann cross dan kare, me parey Leroy Chetty, bann atakan sa lekip an ble pa ti pe kapab servi zot bann sans devan gol. Me bann zwer lantrener Gérard Gontier ti kontinyen eseye. Chetty e Djibel ti konbin tre byen, me ti mank ankor sa bout final. Malgre zot defayans, Real Maldives pa ti negliz latak pour defans e 22yenm minit zot zefor ti peye. Se Jean Delors ki persiste, enn de avek Ravinia, pas desiziv Jean Delors pour Andrew Jacques, ti zoli finisyon sa atakan ki retourn le de lekip egal 1 partou. Real Maldives ti'n kapab fer tre byen pour ganny zot gol egalizasyon e apre sa, pa ti paret ki sete zot ki ti pe zwe avek en zwer an mwens. Me toudmenm, tanzantan, Victoria City ti anmenn danze devan gol son oponan, me problenm ti reste ki mannyer pour fer konte zot bann sans. Leroy Chetty ankor, me i pa ti kadre. Sa ki Victoria City pa ti pe kapab fer, Real Maldives li ti kapab. 37yenm minit, gran boul sorti kot golkip Adrien, i ankor met presyon lo defans Victoria City. Josip Ravinia, pli vit ki tou, pa donn golkip Steve Morgan okenn sans. Real Maldives ti'n kapab tourn sa match dan son lavantaz zis avan lafen premye lanmwatye. Ti remarkab performans sa lekip baze Anse Etoile apre tonm deryer avek 10 zwer. 2-1 deryer, presyon ti plito lo Victoria City pour sorti pli for dan dezyenm half, me pa ti sa reaksyon petet ki bann lantrener sa lekip ti pe ekspekte. Rarman sa lekip an ble ti met vre presyon lo gol son oponan. Sete plito Real Maldives ki ti pli paret pour skor lo sa korner ler desey Ravinia i fini lo bar e retourn dan zwe. Ti en larestan dezyenm lanmwatye kot Real Maldives ti reste byen organize defansivman, me osi kree bann bon sans dan latak. Isi Jacques ti'n devret tant son sans olye esey bat en lot zwer. Ti napa semen pase dan defans Real Maldives, donk Victoria City li ti esey tant zot bann lesey byen deor kare penalti, parey pour Ernesto Dawe ki fini akote. Malgre eseye, ti napa sa gol egalizasyon pour sa lekip Victoria City ki konn son dezyenm defet dan sis match, zot reste trwazyenm lo 12 pwen. Pour Real Maldives, ti en senkyenm viktwar dan sis match ki gard zot dezyenm lo klasman, osi byen san en defet sa sezon, zot annan 16 pwen, de an mwens ki St John Bosco ki premye. Fransman, preparasyon in bon akoz ou ganny game avan ou vin zwe dan preparasyon. E avan nou zwe, nou fer sir nou pri for, bann injuries, menm pour viktwar tou. E nou next game nou pe pran li enn par enn, ki lafen lannen nou a gete ki nou pozisyon. Dezyenm half nou mwens pa donn zot posesyon boul, gard boul ek nou, letan ale, koumsa ziska game fini. Lannen pase, zot ti parmi bann favori pour monte, me malerezman, zot ti reste anba. Ki mannyer ou pe get sa sezon? Sezon nou target se fini premye. Nou target. E mon krwar nou'n recruit en pe ki kapab donn nou sa pozisyon pour nou ganny promosyon en kou la. Touzour foutbol dezyenm divizyon, dernyen match ki'n zwe ozordi, i annan Glacis ki'n fer viktwar 2-1 lo West Coast Brothers. Antretan, dan en match amikal ki ti zwe Stad Amitie Praslin, lekip nasyonal ki an preparasyon pour tournwa COSAFA, zot in fer viktwar 3-2 lo en seleksyon bann zwer etranze ki zwe dan lig isi. Mon kontinyen avek volleyball, nou vwar rezilta bann rankont lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi. Lo kote fanm, i annan lekip Island Pearl ki gard son bon parkour dan lig. Ozordi zot konn en lot viktwar, 3-0, e sa ti kont Port Glaud United. Apre, dan de match zonm, i annan Juniors ki bat Neo Boys Youth 3 set lo 0, e Airwaves li, i fer viktwar 3-1 lo lekip Saint Louis. E lot spor ozordi, handball, dan match fanm, Au Cap Sisters i bat Anse Royale Girls 30 lo 10, e MF Storm li fer viktwar 13-11 lo APC Sisters. Apre, dan bann match zonm, ti annan viktwar 30-29 pour Duranta Brothers lo AC Brothers, tandis ki Super 8 li bat Mampo 32 lo 27, e Anse Royale Brothers li ti ranport son match par walkover lo lekip Juniors. Mon kontinyen avek basketball, bann final tournwa Curtain Raiser, ki sa lannen i apel tournwa Robert Smith e Lenny Aglaé, pou zwe demen Palais des Sports. Tou pou konmans avek final zonm dezyenm divizyon, 2h30, kot la Espoir pou zwenn lekip Cascade Bullets. E apre 3h45 i final fanm, sa i ant Anse Etoile Stars e B-Challenge. E sa pou swiv 5h30 avek final zonm premye divizyon, kot la Bel Ombre Marlins pou zwenn lekip Beau Vallon Heat. Sa de final fanm e zonm premye divizyon pou osi an direk lo SBC. E byensir, levennman kle sa wikenn i konpetisyon FINA Open Water ki pou fer demen Beau Vallon. Malgre bann organizater in konn serten difikilte akoz move tan yer, sa aktivite i reste byen lo randevou demen, kot nou pou ekspekte vwar bann meyer nazer mondyal an aksyon. Mon koleg Georges François i fer nou konn bann dernyen devlopman lo sa aktivite enternasyonal. Anviron 3h30, mon isi Beau Vallon, Siman, landrwa kot pou fer sa premye edisyon Open Water, kot Sesel pe prepar li. Siman preparasyon in entans, sitiasyon ki'n deor kontrol tou dimoun, parski se ti move tan isi Beau Vallon. Alors, tou keksoz in en pti pe eparpiye. Me la travay ankor pe kontinyen vreman, vreman dir, parski tou bann dimoun ki responsab dan en fason ou en lot pe travay bokou avek bi sa konpetisyon li menm pou ganny transmet an direk, SBC pe fer son mye, e parey ou vwar en pti pe letan Beau Vallon pa tro byen, i en pti pe sonm, me toudmenm avek mwan i dimoun ki pe responsab en pti pe kordinasyon sa levennman. Msye Wong, yer move tan, sa nou pa kapab kontrole, me mannyer ou vwar sitiasyon ozordi? Bomaten nou tou nou'n en pti pe pli zwaye, letan nou'n vwar lanmer in pli kalm, in pli dou. Me malerezman, taler mon krwar ou a kapab fer kamera vwar, tou dimoun vwar dan lakour ki'n arive, tou ponton ki nou ti'n fini enstale, ti'n pran nou 3 zour pour mete, tousala in ariv ater, avek sa razmare ki'n vini soudennman, personn pa'n konnen. Be ki ou a fer, nou'n bezwen cancel konpetisyon ki nou ti annan bomaten pour bann lokal, mass event. Apre tou dimoun nou'n join forces, nou'n ganny menm vis-prezidan ki'n telefonn dan larme pour vin donn nou lanmen kapab mont sa pti morso pontoon ki nou bezwen esansyelman pour kapab fer sa konpetisyon. Parey ou vwar, i annan bann bato ki pe fini met bann bwe partou, i annan bann bato ki'n konmans demarke pour anpes bann dimoun antre dan zone area, e pa, i annan sa gro truss ki'n fini mete pour, ki pe kont number of laps ki bann dimoun i fer. Sa enn finishing, i ankor dan larantre, taler ou a vwar, e konman nou fini, nou ava met sa, nou ava kale, mon krwar nou ava fini avek lanmer, apre nou a konsantre lo sa bann bout later ki nou pa ti ankor fer depi yer. E zis letan, nou war letan ankor en pti pe sonm Beau Vallon, nou bezwen prevwar ankor keksoz la. Well, nou pe prevwar zis nou lafreyer, si pa lev en pti razmare, pa disturb nou truss ki lo pontoon, e pa disturb pontoon menm, e pa disturb nou bann bwe ki nou'n mete, akoz sa i bann bwe demarkasyon ki'n fini dir konbyen met i tonbe, sansan demen bomaten letan nou pou vini ek GPS, nou pou bezwen pran ankor letan pour al alinyen. Be an deor sa, si lapli i tonbe, pour nou pa en problenm. Nou ava fer dan lapli, zot naz dan lapli, zot naz avek soley, i oke. Nou ater, nou a bezwen make do avek sa ki nou annan, be konpetisyon i ava marse. Hopefully, si lanmer pa move, konpetisyon pou kontinyen. Alor, bon, lekip in pare la? Letan nou'n fini antre dan laliny drwat, George, mon krwar i reste pre 10 met pour nou fini. Nou pa pou vir deryer, nou pou kontinyen sprint menm ziska ler nou ariv kot finishing line. E letan Beau Vallon isi pa tro byen, pa tro zoli. I en letan parey nou dir, en letan gri. Me parey ou konnen, si nou donn konfyans Met Anler, tou keksoz i kapab posib, parey Msye Wong in dir. Ou manm piblik, ou ki dan lakour, ou kapab vini, sirman desann, desann, anmenn ou soutyen, anmenn ou soutyen pour sa levennman, pa zis gete lekel Seselwa ki ladan, me anmenn ou soutyen pour komite organizasyon, parski zot in fer bokou, bokou menm. Alors, ankor enn fwa, nou dir zot bon kouraz, annou nou tou reste lebra krwaze e demann Met sa pli gran benediksyon. Ebyen wi, randevou i demen, Beau Vallon, e premye lakours fanm i ekspekte konmans ver 8 er bomaten, e parey nou'n tande, si tou i mars byen, i pou osi an direk lo SBC. Ebyen, nouvel spor i termin la. Mersi pour ki nou'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.